Hello, hello. Good morning, good evening. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinzia thiam lomi hna nih dinzia thiamnak hmu ṭhan. Taksa dam lomi nih damnak hmu ṭhan u. Thlarau lei thazaang dermi hna nih ṭhawnnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia a thiam i a hmuh zia a thiam i a tinco zia le a hman zia a thiammi pumpak, innchungkhar, Khrihfabu, miphun si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar, thlarau thar nei lomi hna nih nei ko u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu le ka Pathian a si tiah a zum rih lomi family nan cungah pumpak nan cungah a thar in zum ṭhan ko tiah Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni zong a caan te a bia chimnak thlahnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cu lawng a si lo, zarhchiar te a bia a kan study pi, a kan fimpi, a kan sepi, a kan thlahpitu kan Pathian a min thangṭhat si selaw amah sunparnak caah si ko seh. Amen, amen, amen. Glory to God, glory to God. Tuni kan rak i ruah dingmi hi chim dingah ka title ka li tah mai hi a rak pha i chim a nuam lo ngaimi hna khi a lo. Zeicahtiah a title hi birthday party nih a chuahpimi thihnak le ralrinnak a ti. Birthday nih hin a chuahpimi hi kan Cathiang chung zoh tikah thihnak, mitthli tlaknak, ṭah aihramnak lawngte an chuak. I khuazei miphun hmanh nih Pathian bia he pehtlai in birthday kong hi a chimmi an um lai lo ka ti. I Pathian nih chim dingah ka lead ah tu zarh chim ding lead a phak caah khan a chungah ka study a van ka bawm i cu i kan hmuhmi pawl kha tuni hi ka rak chim lai. Ka biafang hmanmi hi chuahni puai tuahnak kong ka ti. Ka repeat lai. Ka biafang hmanmi hi rak theithiam te, a ngeihzia rak thiam te, chuahni puai tuahnak, puai ti. Kan i Mirang nih birthday party an ti le party bak i tuah kha. He mikip sawmi cice tak i tuah kha, puai bak i tuah kha, mah khakha tuzan le ka rak chim duhmi a rak si te la. Birthday tuah hlah u kan ti hna lo, tuah ko nan birthday kha. Asinain zeitindah kan tuah awk a si? Birthday kan tuah tikah kan i Laimi cu Pathian a biami kan si, Pathian a zummi kan si. Pathian bia Cathiang an a zulmi kan si caah Cathiang chungah ummi kha kan rak zoh hna lai i birthday hi zeitindah kan tuah awk a si? I birthday tuahnak kong ka hin minute pasarih ka rak langhter lai. Pakhatnak ah siangpahrang Pharaoh birthday a tuah tikah zeidah a cang? Pahnihnak, Siangpahrang Herod birthday a tuah tikah zeidah a cang? Pathumnak, Siangpahrang Judah siangpahrang a chuak lai dingmi tiah Judah siangpahrang ti ve si ti. Siangpahrang ti an auh ve caah Jesuh chuah thla ah khan December thla ah khan zeidah Jesuh chuah caah khan zeidah a cang? Palinak, Moses chuah thla ah khan zeidah a cang? Panganak, Job birthday kha zeitindah Job nih a birthday kha a tuah? Paruknak, Jeremiah nih zeitindah a birthday kha a sunlawih in a tuah ve? Pasarihnak, nangmah le keimah kan chuah ni hi teh zeitindah kan hman cio? Zeitindah kan chuah ni hi kan hman awk a si? Cucu kan rak study hna la te. A tangah van bawmtu ah hin phungchimtu a ngan pasarih a hme pakhat. Thih ni hi hrin ni nak in a ṭha deuh te. Chim duhmi cu zeidah chim duhmi ka nolh rih lai. Thih ni hi hrin ni nak in a ṭha deuh te phungchimtu a ngan pasarih a hme pakhat ah. Thih a um caah hrin a um. Hrin a um caah thi a um. Hrin le thih a um caah zeidah hnu a tang rihmi pakhat um rih kan donghnak si lo eternal life zungzal nunnak um rih. Cucaah phungchimtu ngan pasarih pakhat nih thih ni hi hrin ni nak a ṭha deuh ti sual lam cu eternal life zungzal nunnak hrin ṭhannak na vei hnihnak hrin ṭhannak na si ahcun na chuah ni birthday na tuahnak in na thih ni hin i lawm deuh ti kha a chim duhmi si. Na Thantlang sinak, na Falam sinak i a voikhatnak hrin kha cu hi vawlei ah hin a ciam la. A ciam kho lomi zungzal nunnak voihnih hrin ṭhannak kha na chungah thlarau na um kha philh hlah. Cucaah atu kan i Laimi hna sin hna cun ti birthday lawng kha kan sunsak i kan tuah i Thlarau hrinṭhannak, voihnih hrinṭhannak, khamhfiannak hna hi puai tuahmi kan um bak lo hi. A dang miphun cu an tuah pah len. Le zeidah ka zawn ah phungchimtu pasarih pakhat nih chim duhmi na chuah ni na birthday hi puai na tuah lengmang nakin zungzal hrinṭhan na si, khamh nai fian ni, camping na chuah ni, tette na khan ni na khi puai tuah awk deuh a si ti hi phungchimtu nih a kan cawnpiakmi si. Genset a ngan pahnih a hme genset a ngan pariat 22 phungchimtu a ngan pathum a hme pakhat in pali ah hin zeizong vialte ca han caan a um cio. Hrin caan a um i thih caan a um ti kha. Cucaah hrin kan si dih i hrin kan si khawh i a van hohmanh nih kan hrial khawh lo cu thihnak. Cu thihnak kan thih khawh ahcun kan dih maw kan dih lo thlarau i a nungmi kan si caah. Kan thlarau hi zungzal in a kal la maw, zungzal in khoika dah um la timi kha a biapi deuhmi si kan birthday nak in, kan chuah ni nak in. Cucaah ka cun ah Johan a ngan pathum a hme pathum in panga ah khin Jesuh nih Nikodemu sinah khan te ahohmanh ti le thlarau in hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak chungah a lut kho lai lo ti kha. Atu i na tuah lengmangmi na birthday nakin Puai tuah awkah a van ṭha deuhmi, ka van in forh duhmi, ka van in sawm duhmi cu na fapa khamh ai fian ni kha, na fapa a hrin ṭhan ni kha, na fapa Pathian nih Jesuh Khrih ka caah a thi, a tho ṭhan ti a theih i tipil hna a on inn zan kha, mah khakha a birthday nakin puai tuahpiak dingah sawm ka van in duh hna. Ka zawn hin a tang a van bawmtu ri ah Samuel kuat hnih a ngan 12 a hme 23 ah David nih zeitindah a fa a thi ah khan a ti. Ka fa cu a thi cang, ka sinah a rak kir ṭhan kho ti lai lo ti. Asinain a sinah ka kal te la ti. Cuticun David hi a fa thih ah khan ai hnem. Ziah rawl cu 20 ti la ti. Ka fa cu a thi cang teh a sinah kir khawh ti ṭung lo. Ka van nolh rih la. Ka nunter in ka sinah ka kirter kho ti lo. Ziah rawl cu 20 ti lai i ka ṭah ti la. Khatalei chim ziah dah ka nge i chiat ti la. Anih cu ka hmai rak kal i kei zong ka thi ve te la ka va hmuh ṭhan te la kan i tong ṭhan te la timi kha thazaang a la i cu rawl a ei i Pathian biaknak inn ah thlacam ah a kal i thangṭhatnak ah lut ṭhan. David siangpahrang pa fapa a thi. David siangpahrang pa sinin kan cawn duhmi cu a fa thi a bat dei tuah lo tu in a fa a thi ti an chimh tu ah khan lunglawmhnak in a khat deuh. Zeicah ka fa cu zungzal nunnak eternal lai a um lai kan i hmu ṭhan la kei zong zungzal nunnak ka nei kan i hmu ṭhan la timi kha a chim duhmi si cu. Ka cun a tang pakhat ah Job a ngan pakhat a hme panga hin Job nih zeitin dah ti a fale hna caah khan an bat daih chiar te kha Job te family kha na zoh ahcun anmah family te lawng an unau rual in rawl ei ṭinak an nei. An record dih lo caah fiang ma cu birthday an tuah kha anmah family te lawng an tuah ti kha fiang. Hi nichuahlei ram ah hin Job hi a rum cemmi si. Cu mirum pa nih cu birthday a fale tuahnak anmah te lawng an tuah kha cucu cu ka puamh duhmi. Chuahni puai tuah puai bak i tuah kha a ṭha lo kan timi. Zeicah ka zawn ah hi a tal in kan rak kal te lai. Siangpahrang Pharaoh birthday ah khan zeidah a tuah kha? A birthday cawng tling i a bawi pawl, siangpahrang pawl, a miṭhi mala pawl a inn vaih cang hna cu puai an tuah i kha thong chung ummi a chuah i a thah ti kha na hmu la pakhatnak. Faro padia zeidah chuak? Thisen luanhnak, mitthli tlaknak a chuak. Pahnihnak ka nolh rih lai. Hero birthday biakam thar ah van kal ning. Hero nih cun birthday a van tuah ciammam cu kha zeidah chuak? Thong chung an tlakmi tipil petu Johan kan chuah riangmang a luan tan hoi. Pathumnak, Jesuh birthday. Jesuh birthday a birthday ka va lawm ve la, Jesuh ka va tong ve la timi Herod nih khan zeidah tuah kha? Kum hnih tang ngakchia tam tuk a thah na an kan record lo zeizat dek ah khan Bethlehem khua chung le a pawngkam ram i kum hnih tang ngakchia kha zeizat dek thah na kha khoin dah chuahmi si? Jesuh birthday sunlawihnak a chuakmi ṭhiam. Palinak, Moses chuahthla kha Moses chuahthla kha bat Moses i a birthday celebrate ngam si lo. Zeicah kha lio khan siangpahrang pa nih Judah nu fapa paohpaoh kha thah ding in nawl a pek lio si. Panganak, Job birthday le Jeremiah birthday hi kan zoh ta le kan rak rel an birthday bak kha chiat an ser. Zungzal nunnak tu kha an i lawm deuh, zungzal nunnak an hmuhmi tu kha an celebrate deuh i an birthday taktak kha cu chiattu a sermi minung pahnih an um. Kha pasarihnak zeitindah kan chuah ni kan hman awk a si. Zeidah ka puan duhmi puai tuah bak kha ka van in thlauh duhmi hna puai bak in nan tuahmi kha kan thlauh duhmi hna. A bik in atu ah kan nih Laimi chat kip ah Sunday bak hi birthday hmanpi Khrihfabu hna a hmangmi Khrihfabu kan um pah len. Mi tampi nan ton cio la dah ka ti. Please. Sunday kan Pathian biaknak ni zarhkhat te ni khat te kan hmanmi thangṭhatnak kan hmanmi ni te hi nan birthday ni nanmah min birthday ni rak chut hlah seh. Kan nawl hna. Birthday tuaitu mi nih Monday to Saturday caan um ko khi ti khi tuah u. Sunday hi kan Pathian biak ni hi rak chut hlah u. Khrihfabu zaten sawmnak kha puai ah chuak cang. Puai kha ka chim duhmi ah birthday kha tuah ko. Natin puai in rak tuah hlah. Ka ka rianṭuannak ah ka hawipa nih ka hawipa hi sii a zuarmi si i drug a zuar, meithal zong a zuar. I rianṭuan pa hin up in phone in a zuar i cuzah ka duh cuzah man ti kha an van check i kan address ka rianṭuannak kha pek hna cu an rak phik tangka lak la tak khan saupi rian kan ṭuan i kum thum. I cupa ka hal i chimmi cu na drug zuarmi pawl hi khoi dah kal bik ka ti. I birthday party ah ti. Cui birthday party a kal a ti ahcun hi Pathian nih chim dingmi title a rak ka pek i kal dingmi ka kal si. Ze sreng tak khi te ka ti cu ka van study i cu birthday party puai tuahnak pawl kha tu rak chuakmi si. Kha. Cu drug zuarmi pa nih cun a drug si khoika dah kal bi birthday party bak an ka mizei pawl dah an si ti khal tikah kum 18 in a tanglei birthday hi tam bik si ti teenager pawl kha. Kha nulepa pawl rian nganpi kan nei. Birthday party nih a chuahpimi thihnak le ralrinnak te ralrinnak tampi kan fale sinah kan chim hna hau. A bik in Australia, US, Canada, Europe ummi ram ṭhatnak um cangmi fale kaa ṭhangmi pawl. Miphun dang birthday party an tuah i an birthday ah kha drug an tawng, zu an tawng, kha hna lakah na fa kal ve. Na fa a ding lo, a zu lo, natin vei hnih vei thum a kal cu a ding te la, zu te la kha. Kha hna pawl kha birthday party an kal si an ding i kha kum 18 tang fa an pawi cang. Kum 18 siangkai liomi cu zeidah an tuah? An fa an thah cang. Cucaah ka zawn ah birthday kan cathiang chung ummi birthday party tuahnak ah dawkaw fa tam tuk Jesuh thluah ca zong an thi. Moses chuah thla zong an thi. Pharaoh birthday ah mi pakhat a thah thisen a luang. Herod birthday ah mi pakhat a thah puai tuahnak lawngte puai tuahnak lawngte. Kha cucaah nan fale kha birthday party ah kal lo ding bak. kha van kan thlauhpiak hna u. Kannih cu Pathian a biami kan si. Drug a zumi hna lakah kan kal awk si lo. Kuak a zumi hna lakah kan kal awk si lo. Ka pon duhmi kha van tlai thiam te u ti. Cucaah birthday kan tuah tikah puai bak khan tuah lo ding. Tuah ko hna sih. Puai tuah loin family te kha tuah ko, thlacam ko ta khan cice tuk in tuah lo ding. Kha cucaah nu le pa nih tuni birthday kong i ka puanh duh taktakmi ka answer kan phi cu nu le pa nih rian nganpi kan nei. Kan fale kha miphun dang si an birthday ah party ah kalter lo ding. Birthday kal zong si le chun te ah nu le pa sinah tuah ding um ding. Cucaah ka zawn ah hin cu birthday tuahnak kong i fathahnak naute pawinak ti mah cu kong i a van bawmtu ding ahcun Job a ngan pakhat a hme panga zawn te hi kan van zoh hna la ma te hi. Job nih hitihin a ti, Job cu zingka in a tho i an milu tling te khan te khangh thawinak a pek tawn hna. Zeicahtiah ka fale hna nih hin sualnak kha an tuah ko hnga i an lung chungin Pathian kha an volhpamh ko hnga tiah a ti. Cuticun Job nih a tuah lengmang tawn ti kha a tuah lengmang ti Job nih hin nifatin te sual phuannak a tuahpiak peng hna a fale caah. Kha atu birthday kong he ka van chimmi ai pehtlai ca ti. Cucaah nu le pa nih zei rian dah kan neih? Job bantukin na fa kha sianginn a kal nazi pariat na sinah um ti lo, na hmu kho lo, khoika um zong. Phone cu nei hmanh selaw i ṭhek law an hlen khawh. Pathian kha a volhpamh men ko hnga, sualnak a tuah men ko hnga a ti caah Job nih a fale caah ngaihthiam a hal peng, repent a tuah peng. Cucaah nu le pa nih zei rian dah nan neih? Na fa caah nifatin te na fapa caah, na fanu caah Pathian sinah ngaihthiam na halpiak peng hau ve Job bantukin. Bawipa an pamh sual ko hnga. Bawipa kum tling loin a sual ko hnga. Birthday party a kal i sualnak miṭhalo hna khuakhannak ah vai telmi kan ngaithiam ti. Drug a zukmi kan ngaithiam. An vualpamhnak sualnak tuan kan ngaithiam tiah nu le pa nih Job bantukin ngaihthiam hal peng hna si ti hi hi ka zawn ah birthday kong ah pehtlai in mah cucu nu le pa ka van sawm hna. Rian nganpi kan nei zei bantuk rian birthday party ah na fale kha kal lo ding le na mui hmuh lo i an sual an palhmi Pathian an palh chommi an pamhmi sualnak an tuahmi kha Pathian sinah ngaihthiam halpiak kha nu le pa nih nganpi rian nganpi kan nei ti kha ka van in sawm duh hna. Okay, a dang kan rak kal lai. A tanglei ah birthday nih a chuahpi mi hna hero birthday nih zeidah a chuahpi? Birthday party nih a chuahpimi thihnak le ralrinnak. Faro nih a chuah ni a tuah tikah zeidah a chuah? Zeitindah birthday kha tuah? Puai na tuah i zeidah a chuak? Cucu Biakam Hlun, Biakam Thar ah van jump ning law Herod nih a chuah ni a tuah tikah zeidah a cang? Ti